Halo teman-teman, kembali lagi di channel konten kreator. Pada video kali ini admin bagikan ke kalian semua yaitu cara mendapatkan atau memunculkan efek suara bulan di aplikasi TikTok yang tidak muncul di HP Android. Nah, jika teman-teman sebelumnya sudah menonton video admin yang berjudul kenapa efek suara bulan tidak tersedia meskipun aplikasi TikTok sudah diupdate. Nah, di situ admin jelaskan admin tidak mendapatkan efek suara bulannya. Namun ketika admin coba update aplikasi TikTok admin akhirnya mendapatkan efek suara bulannya. Di sini admin berikan contohnya. Oke, di sini admin coba tap tanda plus. Di sini admin coba unggah saja video dari galeri, misalnya seperti ini. Tap bagian pengeditan audio. Nah, teman-teman bisa lihat sendiri admin mendapatkan efek suara bulan seperti ini dan efek suara licik. Nah, untuk aplikasi TikTok yang admin gunakan untuk versinya seperti ini, yaitu aplikasi TikTok versi 27.5.3. Nah, teman-teman bisa cari aplikasi TikTok dengan versi tersebut di Google. Teman-teman ketikkan saja APK TikTok versi 27.5.3, kemudian nanti akan tampil yaitu aplikasi TikTok yang bisa teman-teman unduh dan kalian install. Nah, teman-teman bisa coba aplikasi TikTok versi lain jika versi tersebut tidak mendukung atau support dengan HP Android kalian. Jadi teman-teman bisa coba versi lain jika versi tersebut tidak tersedia juga. Nah, jika cara yang pertama tidak berhasil, teman-teman bisa menggunakan cara yang kedua. Oke, untuk cara yang kedua, kalian buka aplikasi TikTok kalian, tap icon profil di bagian kanan bawah, klik garis 3 di bagian kanan atas, pilih pengaturan dan privasi, scroll ke bagian bawah, pilih laporkan masalah. Teman-teman ketikkan di penelusuran yaitu efek suara bulan. Nah, teman-teman ketikkan di bagian penelusuran atau telusuri masalah yaitu efek suara bulan. Seperti ini. Kemudian pilih saya ingin filter atau efek baru. Nah, teman-teman bisa kirimkan umpan balik. Jadi sebelumnya admin sudah mengirimkan umpan balik pada tim TikTok atau aplikasi TikTok. Dan admin sudah mendapatkan jawabannya. Nah, seperti ini. Oke, di sini admin coba berikan contoh. Jika ingin mengirimkan umpan balik, teman-teman bisa kirimkan kata-katanya seperti ini, misalnya mohon bantuannya tim TikTok supaya akun TikTok saya ada efek suara bulan dan saya sudah update aplikasi TikTok ke versi terbaru, tolong beri efek suara bulan akun TikTok saya. Kemudian di bagian bawah teman-teman tambahkan foto hasil screenshot pada tampilan efek suara TikTok kalian yang tidak tersedia efek suara bulannya seperti ini. Kemudian teman-teman bisa kirimkan. Oke, di sini admin berikan contoh screenshotnya. Oke, di sini admin coba. Nah, teman-teman bisa screenshot bagian ini, lalu kalian bisa tambahkan di bagian bawah umpan balik tadi. Lalu kalian kirimkan. Nah, nanti kalian akan mendapatkan balasan dari tim TikToknya. Nah, oke teman-teman, itulah tadi cara mendapatkan atau memunculkan efek suara bulan di aplikasi TikTok di HP Android yang tidak tersedia.